Bengicela sithathe incwadi yamaRoma, Romans chapter 15 verse 4. siphinde sivule Isaiah chapter 6 verse 1. Isaiah chapter 6 verse 1. Chapter 60, I'm sorry, 60 verse 1. Kupali bale bahalale ka Sesotho ka Sezulu ka English. Romans chapter 15 verse 4. Isaiah chapter 60 verse 1. Chapter 15 verse 4. For whatever things were written before, patience and comfort of the scriptures might have borne. Verse 5. Verse 4 me kelbu. Ibale tjena ka Sotho hobane taba tsohle tse ngodilweng pele di ngodilwe hore ruta hore ka ho mamella le ka ho tshidiswa ke mangolo re tle re be le tshepo. Kuba bazala Sesotho akubale. Ngokuba konke okwalotshwa ngaphambili kwalotshelwa ukufundiswa kwethu ukuze ngokubekezela nangenduduzo yemibhalo sibe nethemba. Amen. Ntate re a leboha hoseng, re a leboha Morena Jesu, re eme pela hao Modimo wa rona, re leboha tokelo e ntle Modimo yo re etseditseng yona ya hore re bana ba hao le hoseng, re bana ba hao Modimo wa rona, re tsejwa ke wena, re marena, re maprista, lentswe la hao le lokile leo re le utlwileng. Mina thoka hore ha le fifi le thibane lona ke lesedi Morena Jesu le kganyang le benyang ka pela rona. Moya o halalelang re leboha ke ena tshebeletso ya bomme hoseng, ke lena lentswe lao leo re tlo le utlwa. Modimo a le re thuse, moya o halalelang ha le re neha kutlwisiso, ditsebe tsa rona re utlwe di utlwisise, mahlo a rona a bone, mahlo a rona a se ka be re a thusa ho wena hobane Modimo na le dintho tsohle. Re a leboha ka Kriste Morena. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Izwi laNkulunkulu bazalwane liuphila. Lentswe la Modimo ba halale ke bophelo. Izwi laNkulunkulu lingcwele. Lentswe la Ntate Modimo le a halalela. Uthi encwadini yamaHubo lithi izwi laNkulunkulu izwi lakhe liyisibane enyaweni zawo. Hore lengolo la dipesa lentswe la hae ke lesedi maotong a. Hallelujah. Amen. Izwi laNkulunkulu liyasihambisa endleleni. Lentswe la Modimo le a re tsamaisa. Izwi laNkulunkulu bazalwane
wamthethelela. amthwalela. Hallelujah. Amen. Ngiyamthanda uSara abazalwane. Ngiyamranda Sara bahalalelo. Umama enobufokodi bakhe. Ilimbe analibufokoli bomahali. Ngiyamthandela yona abazalwane. Ngiyamthanda umyeni wakhe. Hallelujah. Ngiyamthanda umyeni wakhe abazalwane. Ngiyamthanda uNkulunkulu. Wayethi uma em-addressa wameza kubaba agobe athi Nkosi yami. Hallelujah. Wayengabizwa kanjani u-Abraham. Senza njani thina abazalwane singomama. Hallelujah. Singaphatha kanjani abalingani bethu bazalwane. Hallelujah. Ngoba izwi kaNkulunkulu liyasifundisa ukuthi ubaba uyinhloko yekhaya. Hallelujah. Sifanele singabazalwane singomama ukuthi sithobe. Hallelujah. Hallelujah. Siyahle abazalwane. Hallelujah. Masifunda izwi kaNkulunkulu. Hallelujah. Sithola uLeya. Glory be to Jesus. Izwi kaNkulunkulu lithi uLeya wayengowesifazane who was a troubled woman. A troubled woman. Hallelujah. Wayekhathazekile. Hallelujah. Ngoba hallelujah. Ngoba lithi izwi kaNkulunkulu bazalwane. Umyeni wakhe kahle kahle wayefuna ukushada udadewabo. Hallelujah. Kwenzeka ukuthi kuhambe yena aqala emzini. Glory be to Jesus. Lithi izwi kaNkulunkulu wahlala kabuhlungu emzini wakhe. But phakathi kwalobu buhlungu wayehlezi kubo wayemdumisa uNkulunkulu. Basifunda izwi likaNkulunkulu kancane. Sithola umntwana wakhe wokuqala uma esekhulelwe. Uyamqamba igama lakhe. Uthi uRuben. Hallelujah. Igama lithi Ruben lichaza praise God in troubles. Difficulties. Ngwele bazalwane. Lo mama wayehluphekile. But ngenxa yokuthi wayemthemba emthanda uJehova. Wayemkhonza phakathi kwezimo ezinzima. Hallelujah. Hallelujah. Omunye umntwana wakhe uma emthola abazalwane uNkulunkulu usiza
etsang bahalaledi? What are we doing? Re etsa eng? Hallelujah. Amen. Ngoba izwi laNkulunkulu liyasifundisa. Hobane lentswe la Modimo le a re ruta. Amen. Glory be to Jesus. Amen. Says praise God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sakhala phansi bazalwane. Asale dula fatshe. Kunabantu besifazane engibathandayo. Ho na le basadi be ke ba ratang. Hallelujah. Amen. Ulento uEunice noLewis. Hallelujah. Lucy Lewis. Glory be to Jesus. Amen. Mawufunda incwadi kaTimotheo. Hallelujah. Ho bala lengolo la Timothea. Lithi izwi laNkulunkulu Le re lentswe la Modimo. labantu besifazane Basadi ba. ugogo noma nedodakazi. E ne e le nkgono le moradi. Hallelujah. Amen. Bekhulisa uTimothy ndawonye. Bakhulisa Timo. Mafunda izwi laNkulunkulu asibuze ubaba kaTimotheo ukuthi Ha wayengubani. bala lentswe la Modimo. Asizwe ukuthi kuthiwa ngaye. Hore ho na uthenga yena. Into esithola nabo mama ababili bazalwane. Thola bomme bana ba bana. Abaphelela esifundisweni esiphilileyo. Bene ba itshwarela thutong e phelang. Bakha lo mntwana. Ba haha ngwaneng. Hallelujah. Amen. Ngizokhuthaza mzali. Ke tlo o kgothatsa mme. Ngizokhuthaza mzali. Ke tlo o kgothatsa motswadi. Okhulisa umntwana uwedwa. Wena hodisa ngwana o le mong. Awuwedwa uJehova ukhona. Ha o mong Jehova o teng. Awuwedwa uJehova uyona uzomnakekela. Ha o mong Jehova o tlo mo hlokomela. Wena phila kahle. Wena phela hantle. Hallelujah. Amen. Wena phila kahle. Wena phela hantle. Iphila evangeli. Phelela evangeli. Hamba ngokwezwi lakhe. Tsamaya ka lentswe la Yenza hae. uthembeka. Sebedisa ho tshepahala. Khuleka. Rapela. Hallelujah. Amen. Thanda uNkulunkulu. Rata Modimo. Hlala kuye. Dula ho yena. Iqiniso. Emela nnete. Glory be to Jesus. Amen. Limele iqiniso mzalwane ekhaya. Emela nnete hae. Hallelujah. Amen. Kunabazalwane abashumayisa kabuhlungu. Ho na le baena ba re rerisang ha bohloko. Abangakholwa uma besesontweni phela. Be leng bazalwane ha ba le kerekeng. Hallelujah. Amen. Abakholwa uma besesontweni phela. Ba dumelang ha ba le kerekeng fela. Uma besemakhaya. Ha ba le hae. Hey. Ah. Alifaba lubuye lodaba. We. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Alifaba lubuye lodaba. Hey. Bujwani. Hallelujah. Amen. Ashumayela. Imindeni yawe. Ha shumela difamili di romngwe. If only they knew Ha ne ba tseba. ukuthi umama unjani. Hore mme o jwang. Hallelujah. Amen. Nakufanele siyamukele abazalwane. Efakhanyere ya kote. Kufanele lasemlonyeni. Ha se lipstick. Hallelujah. Amen. Kufanele siyalihamba enyaweni. Efakhanyere ya tsamaya. Siyahamba madoda endleleni yakhona. Ya tsamaya. Siyayenza ivangeli siyaphila. Ya phela. Jesus. Amen. Ngoba ukhuluma kulula. Ho bua ho bobebe. Khuluma. Sindisiwe. Sindisiwe. Phulusitswe. Kodwa izenzo azisho. Ka ha diketso di a o rato. Ngiyakholwa. Wa dumela. Kodwa izenzo. Ka ha diketso. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Asihlale uNkulunkulu ngothandeka abantwana. Ha re duleng ho Modimo ka ho tshepahala. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngicela ufundele mntanami. Sengihlala phansi ngakubonga ngizomshaya. Isaiah chapter 60 verse 1. Isaiah 60 verse 1. Glory be to Jesus. Amen. Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngizothi bazalwane, arise and shine. Hlahella o kgane. Ngizothi arise and shine. Tsoha o kgane. Ngizothi arise and shine. Tsoha o For kgane. the glory of the Lord is upon you. Hobane kgane ya Modimo e hodima hao. Hallelujah. Amen. Uyahamba endleleni. Ha o ka Uyahambela endleleni. wa tsamaya tseleng. Uyakwazi ukunqoba endleleni. Wa tseba ho hlola tseleng. Uhamba naye. Hobane o tsamaya Glory le be to Jesus. Amen. Arise and shine, arise and shine. Tsoha o For the kgane. glory of the Lord is upon you. Hobane kgane ya Jehova e hodima hao. My God.